Siloké ager tarung dungkampé, ngoluké supak prothompé Létom Tíksar ager. Ngo YouTube aton ko ríksudung Donjit Gam. Hi sir. Bík channel dém appíng subscribe bilang, kabilang, odokké like, comment kori bilang nang lupa. Kébasém. Kai kapolai kébasém. কাৰ্যসূচী, দ্বিতীয় দিনৰ প্ৰথম কাৰ্যসূচী, Létom Tíksaré, so ngolu TMPK, MMK, TMMK lok kébang abu, kébang abíng. Rata Bobonari bangké TMPK, MMK, TMMK lok kébang abu, kébang ané, kébang abíng. Doctor. Ngok kéraso aladung sé Radang Obonori TMPK, TMMK, odokké MMK lok sé mirum kébangém badung suara sé supak Létom Tíksar nam agerém gerpém nidung sé ngo MMK lok kébang abuné majjau ko sé okko okko ager tarung dun ajjau ko lute émnang lupa lagi. Sé ngoluké siloké ager tarung dungkampé, ngoluké supak prothompé Létom Tíksar agerém gerpoyé. Odok lédípé ngolu শ্বহীদ তৰ্পণ আৰু বৃক্ষৰোপণ কাৰ্যসূচী dung. Odok lédípé ngoluké সমল ব্যক্তি goglíktak ngolu, বড়ো ধানৰ খেতিৰ ওপৰত ngoluké kangkanopé, বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ পৰা ngolu মানুহ মাতা হৈছে, bulum ngolu kangkanpé bulu gíríksukapé gídakbong, ngolu édémpiné silo, édé তিনিটা কাৰ্যসূচী dém loi ngolu kangkanpé ngolu agerém geryé émna ngolu lupa.